Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн обществӑн тӗрлӗ сийне наци ҫыннисене пӗрлештерекен организацисене пухса пӗр-пӗринпе канашласси йӑлана кӗчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулӑва паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗркелерӗ. Пирӗн тӑрӑхра коммерциллӗ мар 1420 организаци шута илнӗ. Вӑл шута общество пӗрлӗхӗсем, тӗн пӗрлешӗвӗсем, политика партийӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсен тӗллевӗсене кура патшалӑх та май килнӗ таран пулӑшса пыма тӑрӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, республикӑн ятарлӑ программипе килӗшӳллӗн кулленхи ӗҫ-хӗле пурнӑҫласа пымашкӑн коммерциллӗ мар организацисене хыснаран юлашки икӗ ҫулта кӑна 20 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫавна та палӑртса хӑварма кӑмӑллӑ. Укҫа-тенке чи малтан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн уйӑраҫҫӗ. Ку вӑл ватӑ ҫынсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене, сусӑрсене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗле пырса тивет. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫура нацисем тата конфессисем ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Ку енӗпе чӑвашра ӑш-пиллӗ те лӑпкӑ лару-тӑру теме юрать. Республикӑра 15 халӑха пӗрлештерекен 28 наци культура пӗрлӗхӗ ӗҫлет. 309 тӗн пӗрлӗхӗ пур. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем йӗркеленнӗ ырӑ хутшӑнусем малашне те ӑнса республика Раҫҫей пӗрлӗхне ҫирӗплетме пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.